ora ayata na deo mai tudunge tonga we imani geko yone ange watolera mukwe wakwale ora we imani geko yone watolera mukwe wakwale ora roga manenda koga ya sinorita gaya toketange ya sinorita rone we wale wako kelingero rone we wale wako kelingero sinorita. Hello mwiroreri, ino ni tutorial ya how uria ungihota gupiki mugithi part 1. Mugithi uyu ri ndiraupiki na riri ndirathakira on the key of C, mugithi wa Kionsi ndirathaka C F C G C F C G no huthire G no huthire G no bini no ngithaka sawa ngithaka nyitete chord C ri Daiko kana string from string number 5 ready kadaka gaikro kana cio ateremka nazo kanyita F nana gada F up C besi soka direge oka F ora yeah up Yo picking part 1 rege piki mugithi anaona uyu thakite nyimbo nyingi muno mugithi style no thake nayo nyimbo nyingi muno. Thank you, subscribe, support me.